«Волонтёры Победы» вуктылысь активистъяс ветлісны Сосногорскӧ. Найӧ вайисны Сосногорск Донбассу шӧринӧ гуманитарнӧй отсӧг, мый чукӧртісны предпринимательяс, прӧст йӧз да котыръяс. Кӧрӧбъясын сёян-юан, кӧлуй, медикаментъяс. Паськыдджыка Александр Чувьюров. Волонтёръяслӧн киясын дона груз. Чукӧртісны вуктылса абу веськӧд йӧз. Вайисны Сосногорскӧ, тані став гуманитарнӧй отсӧгсӧ ӧтувтасны да мӧдӧдасны миян боечьяслы. Волонтеры, которые здесь уже работали с начала центра, они сработались и... Миян волонтёръяс тані уджалісны нин, ставсӧ ӧдйӧ да кужӧмӧн вӧчӧны, оз нин ков велӧдны найӧс, гӧгӧрвоӧны ӧта-мӧдсӧ кыв шутӧг. Доброволечьяс юклӧны гуманитарнӧй отсӧг, сюйӧны посылкаяссӧ, кырымалӧны. Активистъяс некымынысь нин асьныс нулісны дона грузсӧ военнӧйяслы. Когда приезжаем мы туда на позиции, мы их... Кор мунам позиция вылӧ, зілям ӧдйӧджык радӧны, мед эз ло сідзи, мый кодлыкӧ сюрис тушёнка тӧра ящик, кодлыкӧ майтӧг либӧ паськӧм. Посылка сюям ӧтпырйӧ унатор. Вуктылын чукӧртӧны жӧ гуманитарнӧй отсӧг. Йӧзыс тані вурӧны военнӧйяслы паськӧм. Но колӧ корсьны, кодкӧд мӧдӧдны кӧлуйсӧ передӧвӧй вылӧ. И отсӧг вылӧ локтісны Сосногорскысь ёртъяс. Впечатлились, впечатлились мы, как взрослые, впечатлились дети тем. Шензим, кутшӧм патриотъяс Сосногорскын олӧны. Ме лыддя, тайӧ йӧз сайын тані Победалӧн волонтёръяс и боевӧй братство. Тыдалӧ, кыдзи зонъяс уджалӧны. Кӧсъя аттьӧавны найӧс тайӧ ыджыд уджысь. Миян кык муниципалитет ӧтувтчис, мед отсавны миян зонъяслы. Вуктылысь гӧсьтъяс волісны и Уквавумӧ, «Фортуна» конно-спортивнӧй шӧринӧ. Бӧрынас ворсісны лазертагӧн «Черёмушки» стадион вылын. Воліс татчӧ и Сосногорск районса веськӧдлысь Ильдар Махмутов, Александр Чувьюров, Любовь Лапина, Полина Бастракова, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.